¿Será que estamos listos para vivir la aventura más emocionante de la vida? Y es que tener un perro va mucho más allá que cuidar una mascota. Yo junto a Nutri te traigo 5 cosas que un perro aporta a tu vida. Un compañero de vida. Un perro de verdad es un amigo, es un vínculo súper poderoso que va más allá de las palabras, ya sea para un paseo o para esos momentos de relax en la casa. Reducen el estrés, solo con estar cerquita de tu perro, esos días difíciles se hacen más livianitos. Su presencia tiene un poder súper tranquilizante que muy poquitas cosas pueden igualar. Los cachorros son unos maestros. Tener un cachorro es un reto. No solo es una etapa divertida, sino también de mucho aprendizaje para los dos. Necesitan tiempo y dedicación, y su alimentación juega un papel fundamental. Nutris no solo se asegura que esté bien alimentado, sino que le da la energía y los nutrientes que necesita. La responsabilidad. Teniendo un perro necesita ser más organizado. El cuidar de otro ser y el pensar en su bienestar todos los días nos da mucho más sentido de responsabilidad y de empatía. Y un vínculo único. Tener un perro no es solo tener una relación con un animal, es un compañero que te entiende sin hablar. Ellos tienen una forma muy especial de hacerte sentir mejor, feliz y acompañado. Tener un perro es increíble. Con amor, tiempo y los cuidados correctos se convierten en compañeros de vida impresionantes. Si están listos para vivir esta aventura, les doy la bienvenida al mundo de los dog lovers. Disfruten el viaje.